Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lem kit uve. Tunin Bible hetbena Bible quiz ana kidong kit u hitin, ikigot tup tauleh Bible quiz ana pan kit tahite. Eden hon chapnou vadung sana umna chu ipi kiti am? Pison, Gihon, Hiddekel. Answer dih chu Pison ahi. Longlau phung noija Elijah an neh twidon hung thahpi chu koi ham? Va-ah, vantil, vakhu. Answer dih chu vantil ahi. Israel ten twikha adonnau mun chu hoilai ham? Mara, Beersheba, Maria. Answer dih chu Mara mun ahi. Noah kongsui chu avai tong ijat ham? 300, 50, 30. Answer dih chu tong 50 ahi. David lengpa apa min ipi ham? Noah, Jesse, Enosh. Answer dih chu Jesse ahi. Pakaiyin Samuel chu ijat vei ana kouvem? Ni vei, li vei, thum vei. Answer dih chu thum vei ahi. Kitepna Lui Bible sunga Bible chang chompen hoilai ham? Esther bung 8 chang 9, Job bung 3 chang 2, Ruth bung 2 chang 8. Answer dih chu Job bung 3 chang 2 ahi. Kitepna Thah Bible sunga chang saopen hoilai ham? Acts bung 2 chang 17, Revelation bung 20 chang 4, Luke bung 10 chang 5. Answer dih chu Revelation bung 20 chang 4 ahi. Bible sunga abung chomna pen hoilai ham? Jude bung 1, First Peter bung 2, Psalm 117. Answer dih chu Psalm 117 ahi. Gamsung 127 chunga vaipo ana pang chu koi ham? Ahasuerus lengpa, Solomon lengpa, Pharaoh lengpa. Answer dih chu Ahasuerus lengpa ahi. Solomon lengpa aji masapen amin ipi ham? Bathsheba, Abigail, Naamah. Answer dih chu Naamah ahi. Ama hi Pharaoh chanu ahi. Solomon lengpa nu min ipi ham? Abigail, Mikah, Bathsheba. Answer dih chu Bathsheba ahi. Hebrew paova Esther hi amin ipi ham? Hadassah, Vashti, Hadassi. Answer dih chu Hadassah ahi. Bible a Israel te leng masapen chu koi ham? Samuel, Saul, David. Answer dih chu Saul lengpa ahi. Leiset a lengpi lei bol masapen koi ham? Abraham, Noah, Abel. Answer dih chu Noah ahi. Pakaiyin leiset mite pao asuhkhenpehna mun chu hoilai ham? Babylon, Sodom le Gomorrah, Egypt gam. Answer dih chu Babylon ahi. Abraham pa min ipi ham? Nahor, Haran, Terah. Answer dih chu Terah ahi. Abraham jinu min ipi ham? Sarah, Rebecca, Rachel. Answer dih chu Sarah ahi. Abraham in thil jouse kona hop soma hop khat ana peh chu koi ham? Pathen kom, Melchizedek kom, Israel Pathen kom. Answer dih chu Melchizedek ahi. Isaac ipi tina ham? Kibouna mun, kinahna mun, kichamna mun. Answer dih chu kinahna mun tina ahi. Joseph chun atuson ijat chan gei ana mu em? Khang ni gei, khang thum gei, khang khat gei. Answer dih chu khang thum gei ahi. Pathen in mihem hi kum ijat chan bou hing ding ahi atim? Kum 130, kum 90, kum 120. Answer dih chu kum 120 ahi. Hoilai ham Pakai hon sung bah jengna mun chu? Eden hon, Jordan vadung phaicham, Solomon hon. Answer dih chu Jordan vadung phaicham ahi. Pakaiyin achunga melchihna akoipeh chu koi ham? Cain, Lot, Jacob. Answer dih chu Cain ahi. Lot in kihinsona ding tia ajamlutna khopi chu ipi ham? Sodom, Haran, Zoar. Answer dih chu Zoar ahi. Sarah in chapa ahina chu Abraham kum ijat hitam? Kum 90, kum 100, kum 120. Answer dih chu kum 100 ahi. Jacob chilhah Egypt gam jon chu mihem ijat ham? 80, 70, 120. Answer dih chu 70. Egypt gama Joseph jinu min ipi ham? Asenat, Maria, Potiphera. Answer dih chu Asenat. Job in chapa le chanu ijat anei ham? Chapa sagi le chanu thum, chapa gup le chanu thum, chapa get le chanu thum. Answer dih chu chapa sagi le chanu thum. Mosi dan thupeh ngana chu ipi ham? Hing le kom ngailut ding, nu le pa thu nun ding, nu le pa jabol ding. Answer dih chu nu le pa thu nun ding ahi.